ke a leboha duma re bone ke be ke hlatholla taba ya ga go rate gore hloke tsebo amen e mongwe ba hlanka ba modimo o kgathile puku ya Daniel 3 halleluja ka mola gare ga puku ye go na le bese e boletse go mantšu a gore Nebukadnezar ga re ko hlola ka mola setarafeng sa gagwe o tseba banna ba mo motseng ba ba sa kwego gabotse ba sa latelego molao wa gagwe o ba tseba e le ka bararo Shadrach, Meshach, Abednego. Amen. Hiupia ga re ko hlola mola tseba gore ba ka gare ba le ke mollo go fedile o hwetša ile banna ba 4. Halleluja. Amen. Ka mogare ga mollo mara ba sepela mollo so ba dia se ba le ka gare ke se go ka ntle nna ba tswa jalo ka Petro ge morongwa ile a re tswa ka gare ga tronko o le ka ntle ba le ka gare empa ba le 4 wa mo hloka monna bone halleluja wa mo hloka morategi monna ye mongwe ye wa mo hloka wa hlokega monna wa bofo ka gare ga sebaka se re le go sona wa hlokega monna wa bofo ka gare ga dikgopolo tšeo di thomago go ya kwa le kwa ka lebaka la ga mogala ya sepetšo wa gae go ra gore ga re khunama ka moka re kgopela modimo gore a mo romele monna wa bofo e ile go a mo tsenya ka gare ga bohloko jo la boboko le ka gare ga mollo dihlalefi dikgodi tšeo di ilego di a re ga di gotša mollo di ga di ga sho gore ga ba tsena ka mo ba napile ba sepela ba bolela mantšu a mang ba hlanka ba modimo ba re le ge modimo wa rena a ka se ke a re phološa seatleng sa gago a re dumele halleluja ba laetša gore re tekeme re mo re eme go ntshe re kgolofetše re feditše re teneetše re bile go sane ka mokgore ka boela morago re a dumela gore o tlo re phološa modimo wa rena ba ra re go tsebiša gore le ge o ka bona re swele re ka seke ra ba ra dumela modimo wa gago kgoši a swara mantšua wa bona mantšua a go tswa go batlhanka ba modimo kgoši o ile a boloka that is why ba rile go lahlela banna ba ka mogare ga leuba le ya ba kgoši wa pele wa go yo hlola o be a sa titire o be a swere mantšu a kwelego gore ba ba emeng therešong ba ipolela ka melomo ya bona gore re a latola re ka sekera ba ra dumela o mamele ga gore go khwetla go na le monna wa bofo mamele ditlhapelo apere ya mohloka monna ore ya tlo go pšhataganya mekgwa e ka mogae mamele dithapelo ya mohloka monna ya tlo go ja gore bana ba taba ye ya monna wa bofo ya nkgwa thabara a ke re mo ka moka re a tseba gore re swere mathata ne bana ba ba dumedi a ba rate bophelo jo bo botsiwa ka ga bona lena ba le re le bitša gore ke Satan goba moya ola ba o bitša gore kwa le dimono bo go tlaiša lesogana le lengwe la motse wa Katara
o kitimela ka mo go bona ka mo le re go go botse ka mo gae bona ka mo re go lokile go a kwagala jale moya o le o kitimela kwa go bona wa ba topa o ba lahlela dinyaupeng wa ba topa o ba lahlela majwaleng wa ba topa o ba lahlela kae ke mo ka ga dira ke ba fela ba re ke ngwana moruti amen Hallelujah. ke ngwana moruti ma o tlo ha eba ke a ke topala ka nna ke nka dimeng wa fa motse wa mo ka go fihlela o tšhaiša ka kwa ba reng ke nagane ba ile o tseba gore ngwane ke wa moruti halleluja mara go ka ba le bana ba bangwe ba mo motseng ba ba dirang tša go swana le ene bona ba ka se tsebe go tlo tuma ye wa moruti ke ka tsela e mo go šomago ka one o nyaka go penta bodumedi o bo pente ka pente gore bo senyege ke ka lebaka le kere go shotha monna wa bofoo ba ka ra maphelo a rena ya tle gore hlakodiša bothata jo bo swerego bona fa o le go ntse o hloka monna e a go tsena le Shadraka le Meshaka le Abednego ka gare ga leuba la mollo goba ka gare ga oven yeo e be go itšhomilwe ka mokgwadi wa mo hloka o lekile tsohle o lekile go botšiša gohle o lekile go dira ka mokgwa o ka tsebago o no bona dilo di sa sepele gabotse go hlokega wa maatla wa bofoo ke morena Jesu halleluja ke yena re rego a re le mo go ba ga maleka re modimo ka re a ka thuša a šala ka mogae bona Sathane ga tle go pšhatlaganya wena a kere o tiile moseo a ka goreng mara a kere o rapetse gale modimo a go hlogofatša go fa mara o tiile o tla gona ka mo dienyong tše o dulago le tsona a go pšhatla ka tsona ande ga šetša go pšhatla ka tsona o tse gore bjalo maatla a gago a theoga halleluja maatla a theoga ke ka lebaka le badumedi ba santse o tepa sebaka le bona ba be le matšatši a special a go rapelela lefase ga ke re a re e dire rena banaešo gape re e hloka re kampe ra kgetha le lengwe ra fasta e le ga re nyaka tše ding tša rena goba ke re tla le ntikišeng go nkgopediša se ke se nyakaga le ka nthuša mara taba ya gore ga re kgetheng letšatši ka moka ga renanke re no tla re tumiša modimo letšatši lela re rapelela lefase a ya re fihlelelang